agatasi talitonuga o aoaoga a Ekalesia Kerisiano uma. E tatau foi la ona tasi i le mea ua aoao mai ai ma talitonu i ai i le Tusi Paia lea a le Atua, aua o le siufofoga lea o le Atua Samoa. O au ia na o se kiliva, o se kiliva meli, a o le siufofoga o le Atua, o Lana Tusi Paia, po o Lana Afioga Paia o le a tatou faalogologo i ai i lenei afiafi. O le autu la o le tatou feau o lenei afiafi, e tasi le Tusi Paia, ae aisea ua tele ai nei maulotu? Ou te manao Samoa ia e silafia le mea lenei, ia ao ona tatou iloa ma malamalama i le mafuaaga. Fesoasoani mai le Aposetolo o Paulo ina ia faamalamalama tatou i lona mafuaaga. Pe aisea e tasi ai le Tusi Paia, a ua tele nei maulotu? Silasila i le 2 Korinito 11, se i tatou faitau mai lava le fuaiupu e 14 faamolemole. Fai mai le Aposetolo Samoa, e le o se mea lea e ofo ai. Lona uiga e le o se mea e faafesiligia lona mafuaaga ua ala ai ona eseese nei maulotu, eseese talitonuga, ae tasi le Tusi Paia sa tatau ona tasi le faatuatuaga. Ae le o se mea e ofo ai, e le o se mea e faafesiligia lona mafuaaga. O le a lona mafuaaga, Samoa? Lea ua fetalai le Afioga a le Atua, fai mai, auā o Satani lava ua liua o ia e ia ma agelu o le malamalama. O le a tatou vaavaai i le mataupu o le afiafi nei, le liua lea o Satani, ua lotu nei Satani ma ala ai ona mafua ona e faafofoga i le upu moni a le Atua, ae e taofiofi mau i talitonuga ma aoaoga ma faatuatuaga. O le a lona mafuaaga? E le o se mea e faafesiligia lona mafuaaga ua mafua ai. A lea fai mai, auā o Satani lava ua liua o ia e ia. O ai na liuaina? Ua liua e ia ia. E le i usitai i le upu moni a le Atua ma liua ai ma alu ai i le lotu, ae fai mai le upu a le Atua, auā o Satani lava ua liua o ia e ia, liua e avea ma agelu o le malamalama, e foliga mai e pei o se agelu a le Atua. Ae le o se mea e ofo ai, ua alu nei Satani i le lotu. O le mafuaaga lena Samoa, ou te manao ia faamatala ma tau faavavala mai i lau silasila ma lau silafia le mafuaaga ua tasi ai le Afioga a le Atua. Faalogo i ai le fanau a tagata, ae taofiofi mamau i talitonuga ma faatuatuaga na soifua ma tutupu mai ai. O le mafuaaga lea Samoa, ona ua lotu Satani ma faigata ai ona faalogo le tagata i le Afioga a le Atua, aua e tatau ona tasi le faatuatuaga. Faapea fai mai Paulo, e tasi le Alii, e tasi le faatuatuaga, e tasi foi le papatisoga. A o lona mafuaaga ua eseese ai, o le mafuaaga lea ua sau Satani i le lotu. Silasila i ai le Tusi o Galuega, Galuega lona mataupu e 24, fuaiupu e 14. Ae ou te tautino atu lenei mea ia te oe, ou te auauna i le Atua o matou tamā, e tusa ma le lotu ua taua e i latou o le lotu ua vavae. E faafefea lea lotu ua faamatalaina e le Aposetolo ua lotu ai, ua tautino ai, e o le lotu lava lea e lotu ai, o le a lea lotu? Silasila i ai i le faamatalaina o lea mea. Fuaiupu lava lea 14, o le lotu lea ua lotu ai le Aposetolo, fai mai, o lo o talitonu i mea uma. O fea o i ai mea uma ia? O mea uma lava ua tusia i le Tulafono, Tulafono a le Atua, atoa ma le au perofeta o lo o tautala i le feagaiga tuai. Samoa, fai mai le tautinoga a le Aposetolo, ou te tautino atu ia te outou, ou te lotu i le lotu e taua o le lotu ua vavae ese. Ua vavae ese mai fea? Ua vavae ese mai le lotu a Iutaia. A o le lotu lea ua faatuina nei, fai mai o le lotu lena e lotu ai, e talitonu i mea uma ua tusia i le Tulafono a le Atua ma le Afioga a le Atua i le au perofeta. O i Samoa lea tatou te talitonu ai, E tatau ona i ai, ona tatou lolotu i le lotu lea ua tautino le Afioga a le Atua. Le aposetolo fai mai, o le lotu lena lea ou te lotu ai nei. O le lotu e talitonu i mea uma la i le Tulafono a le Atua. O le a le mea ua tupu i lotu i onapo nei Samoa? E tausi Tulafono e iva, ae soli le Tulafono e tasi, le Poloaiga lona fa. Fai mai le upu a le Atua, ia e manatua le Aso Sapati e te faapaiaina. O aso e ono e te galue ai, a o le aso fitu o le Sapati lea iā Ieova lou Atua, o lo o tusia i le Tulafono e 10 a le Atua. Lea e tautino ai le auauna a le Atua, o le lotu lena ou te lotu ai. Le gata i lea, atoa ma lau perofeta, ua lauga nei i totonu o Ekalesia, ua le aoga Tulafono o lo o tusia i le feagaiga tuai. A o lea e tautino le aposetolo, le auauna a le Atua, na toe afio mai Iesu tofi, ma ia tautino ai, o le lotu lea ou te lotu ai, e tu i le Tulafono a le Atua, e usitai i le au perofeta, o le Afioga lea a le Atua. Mafuaaga lena Samoa, e mafua ai ona laugaina le mataupu o le afiafi nei, e tasi le Tusi Paia, a ua eseese nei mau lotu. O se mea sa le tatau ona tupu. Aisea? Ua tautino nei le aposetolo, o le lotu lea e tatau ona lotu ai. Ae aisea ua tele ai nei mau lotu? A o le lotu e lotu ai, e tausi Tulafono a le Atua. E aofia ai ma le Sapati o le Atua Samoa. Ae fesiligia nei, e fia ni lotu o lo o tausia le Sapati o le Atua, le Sapati aso 7 o le vaiaso? Samoa, e fia ni lotu o lo o tausia le Tulafono a le Atua ma le Poloaiga lona fa? Ia e manatua le aso Sapati e te faapaiaina. Esekielu 20, fuaiupu e 20, fai mai na ou tuuina atu ou Sapati e fai ma faailoga ia te au ma outou, ia iloa ai e outou o au lava o Ieova lo outou Atua. Le Atua lena Samoa, e i ai lana Ekalesia, lea na filifili ai le aposetolo ma tautino ai, o le lotu lenei ou te lotu ai. O le lotu e ua talitonu i mea uma ua tusia i le Tulafono ma le au perofeta. Tatou o lea i le feau i le afiafi lenei, ia se i tatou vailiili mai, o le a lona mafuaaga ua tasi ai le Tusi Paia, a ua tele nei mau lotu. Samoa, ou te manao ia tatala lau faafofoga, tala le tatou faalogo, ina ia se i mafai ona susulu ifo le malamalama ma pei o le la e tutonu i lona ogatotonu, ia manino ma e malamalama ma e silafiaina ai, o le mafuaaga. Fai mai le aposetolo Paulo muamua, ia tatou iloa o Satani ua liua o ia e fai ma agelu o le malamalama. A e faafofoga i le afiafi nei i le feau, e faigata nei ona e talia, leaga lea fai mai le aposetolo Paulo, ua alu Satani i le lotu, ua liu lotu nei Satani, ma pei ai o se agelu o le malamalama. A o e faalogo la i le afiafi nei, ou te tatalo i le Atua ina ia mafai ona tatala lau faafofoga. Silasila i le faaaliga e 6 fuaiupu muamua, o le a tatou o i le tatou mataupu. Na ou iloa atu foi ua tatalaina le tamai mamoe, tamai mamoe o Iesu Keriso. Ua tatalaina e Iesu Keriso le tasi faamaufailoga, ona ou faalogo ai lea i le tasi o mea ola e fa. E tatala atu e Iesu le faamaufailoga, ae vaai ai o mea ola e fa. O mea ola ia e fa o le a faamatala mai ai le uiga ma le mafuaaga ua ala ai ona ofi mai aoaoga i totonu o le Ekalesia, ona eseese ai lea o Ekalesia, ma ua tele ai nei Ekalesia ma lotu, eseese i talitonuga, eseese i aoaoga. Faafofoga lea i ai, ua leo i le faititili ua faapea mai, sau ia ina vaai. Silasila fuaiupu e 2, vaai lea, faafofoga i ai i le tali o lea mea. Ona ou vaai ai lea faauta foi, o le solofanua sinasina ua i ai le aofana. Fai mai e vaai atu Ioane o le solofanua ina ua tatala Iesu faamaufaailoga ma iloa atu ai o le solofanua sinasina. Lona uiga o le solofanua sinasina, o le solofanua paepaemaa. Ua i ai le aofana i lo tietie ai. O le solofanua lea ua faamatalaina nei le faamaufailoga muamua Samoa, o le ata o le Ekalesia mamā a Iesu Keriso. O le Ekalesia e le i palapala, e le i ai se ila, e le i ai se pona. Aisea? O le Ekalesia fai mai e faatusa i le solofanua, sinasina o le solofanua paepae lelei. Fai mai o lo o i ai le aofana. O le aofana Samoa o le ata o le talalelei. Ua alu atu nei le solofanua, fai mai o lo o i ai le aofana i le o lo o tietie ai. O le aofana o le talalelei, e leai se u, aisea? O le u e oti ai. Ae vaai atu fai mai o le o lo o tietie ai o lo o i ai le aofana. O le ata o le Ekalesia a Iesu, e mamā le talalelei, aua o le talalelei lena, lea ua ala ai ona aliali mai o le Ekalesia mamā, o lo o i ai le upu moni a le Atua. Fai mai ua avatu foi ia te ia pale alii, ona alu ai lea o ia, o lo o manumalo, o le a manumalo pea ia. Fai mai e vaai atu le solofanua lea, o le ata o le Ekalesia mamā a le Atua, fai mai o lo o manumalo, a i le lumanai lava, o le a manumalo pea ia. Aisea? O le a tatou vaavaai ai i le afiafi nei i le mea ua tupu i le Ekalesia, lea e laina eseese Ekalesia, ae na alu atu le Ekalesia, o le ata o le solofanua sinasina, o le Ekalesia mamā a le Atua na faatuina. O le TA 31, na faatuina ai le Ekalesia mamā lea, na faatuina e Iesu Keriso, seia oo ina maliliu le au aposetolo, TA 100, ona faaiuina lea o talaaga o le Ekalesia lea, a ua oso mai le isi faailoga, le isi faamaufaailoga, ma tatou vaai atu i ai, ua i ai le mea ua tupu i le Ekalesia mamā a le Atua. Faafofoga i ai i le Ekalesia lea. O ai na faatuina? Mataio le mataupu e 16, fuaiupu e 18. Fetalai Iesu, ou te fai atu nei ia te au, ou te fai atu nei au ia te oe. Iesu lea e fetalai, talanoa Petero, Petero oe, ou te atiae foi lau Ekalesia i luga o lenei papa. Fetalai Iesu, o ia lea na faatuina le Ekalesia, aua o ia e ana le Ekalesia. Lea na ala ai ona alu atu le solofanua fai mai e sinasina, o le ata o le Ekalesia mamā na faatuina e Iesu ma le au aposetolo ma le TA e 31. O ai la e ona le Ekalesia lea Samoa? E le o se Ekalesia se tagata ola. O le Ekalesia, fai mai Iesu, ou te atiae foi lau Ekalesia. O le Ekalesia Samoa, o le Ekalesia a Iesu Keriso. O ia na faatuina, lea e la i ai solofanua paepae mai le TA 31 seia oo i le TA 100. E atoatoa le talalelei. O le ata o le talalelei e leai sona ila. Aisea? Leaga o le Ekalesia a Iesu ma le talalelei a Iesu. Mafuaaga na ina ua tatala ifo le faamaufaailoga muamua, ae vaaia ai le solofanua sinasina o lo o i ai le aofana. O le a le aofana? O lo o alu atu ma le talalelei. E a le talalelei? Fai mai, o lo o manumalo, o le a manumalo pea ia. Ae silasila i ai i le faamaufaailoga lona lua. Ua tatou manino nei i le Ekalesia Samoa, o le Ekalesia mamā a le Atua, le Ekalesia a Iesu Keriso, na atoatoa ma lelei ona o le talalelei. Ae silasila i le vaega lona lua. Ua i ai nei le faamaufaailoga lona lua o le solofanua mumu mai le TA e 100 ina ua maliliu le au aposetolo seia oo mai le TA 313, silasila i ai i le faamatalaina o lea Ekalesia e ala mai le solofanua mumu, ua tatalaina foi e ia o lona lua o faamaufaailoga. E tatala ae le faamaufaailoga lea, ae fai mai ona ou faalogo ai lea i lona lua o meaola. Lona lua lea ua sau. O lo o faapea mai, sau ia ina vaai. Ona alu atu ai lea o le isi solofanua mumu. Ua vaai atu nei i le solofanua lona lua ua sau o le solofanua mumu. Ua avatu foi le pule i lo o tietie ai na te aveeseina le filemu i le lalolagi, ae latou te fefasia'i, ua avatu foi ia te ia le pelu tele. Ua sau nei le faamaufaailoga lona lua, ae vaaia le solofanua mumu ma le o lo o tietie i ai, o lo o i ai le pelu tele. O lona uiga Samoa, ua oo mai, ua oo mai sauaga, ua oo mai o le pelu e faamalosia mai ai le Ekalesia lona lua lea, ae sau fai mai, o le solofanua ua mumu, ua ofi mai ai le agasaga, ua ofi mai ai aoaoga faapaupau i le i le Ekalesia lona lua. Mafuaaga na o le solofanua lea lona lua, fai mai ua i ai le pelu, ua faamalosia nei o aoaoga e le o fai mai ai le Tusi Paia. Pue mai lava le autu o le feau o le afiafi nei, o le mafuaaga e eseese ai lotu. O le mafuaaga, silasila i ai, i le 300, ua ofi mai ai aoaoga o talosaga mo e ua oti. I totonu o le Afioga a le Atua e leai se aoaoga e aoao mai ai e le Atua, ua feoti ni tagata ae tatou tatalo mo latou ua feoti. Aisea? O le Afioga a le Atua o e oti latou te le toe iloa se mea. A o lenei fai mai ua i ai aoaoga e tatalo mo e ua oti. O le mafuaaga Samoa, lea ua amata mai aoaoga faapaupau, ua mumu le solofanua, o le mafuaaga lea 313, ua faailoga le koluse. O le mafuaaga, o le koluse e mafua mai le emperor faapaupau o Roma, o Constantina, ina ua liua le emperor lea o Roma, o le emperor o le atua o le la. Na auauna mai ifo i le la e faapaupau, a ua sau nei ua lotu mai, ua liu lotu, pei o le liliu o Satani lea na faamatalaina e Paulo. Ua liu lotu nei Constantina. O mea uma faapaupau Samoa, o lea na ifo ai le la, o lea ua aumai nei, ua lau mai uma i totonu o le Ekalesia, le Ekalesia sa mama, le Ekalesia na faatuina e Iesu ma le ma lana au aposetolo, ae faamatala i le Afioga a le Atua, ua sau le solofanua lona lua ua mumu. O le mafuaaga o le mumu, ua ofi mai le agasala, ua ofi mai aoaoga, ona o le mafuaaga ua liulotu Constantina, o le emperor faapaupau. Na lau mai le e le emperor lea o Roma o aoaoga faapaupau, la e silasila i ai, e te le maua le Afioga a le Atua. Lea e i ai, tulai mai loa lea ma le Tulafono lea, o le Tulafono o le Aso Sa. O Emperor o Roma, o le Emperor faapaupau na auauna i le Atua o le la. Ua sau nei la, sa ifo i le la, a ua sau ma aumai ai le Tulafono lena, o le Tulafono o le Aso Sa i totonu o le Ekalesia. O le Ekalesia mama, a ua mumu nei, o aoaoga ia e te le maua i le Afioga a le Atua. Samoa, o le Tulafono o le Aso Sa, e leai se mau o le Tusi Paia e maua ai. A o mea faapaupau, lea ua ala ai ona vaai atu ma tatala atu le faamaufailoga lona lua o le solofanua mumu, ua ofi mai ai o aoaoga e le faamatalaina e le Atua i le Afioga lea a le Atua. O le mea lona tolu, tatou o i le faamaufailoga lona tolu, ua vaai atu ua sau le solofanua ua uliuli, 313 i le 538, ua vaai atu Ioane, ae iloa atu o le faamaufailoga lona tolu, o le solofanua uliuli. Silasila i ai, fuaiupu e 5. Ua tatala foi e ia o lona tolu o faamaufailoga, ona ou faalogo ai lea i lona tolu o meaola. Lona tolu o meaola, lea ua tatou oo mai ai i le vaega lona tolu, o lo o faapea mai, saunia ina vaai. Ona ou vaai lea faauta foi, o le solofanua uliuli, ua i le lima o lo o tietie ai le fua faatautau. Ua i ai lea le suiga o le Ekalesia, ua le gata e lau mai mea faapaupau, ae silasila i ai i aoaoga. 325. O le a le mea na tupu i le 325? Ua faailoga Ua faaigoa le uluai aso, o le aso o le Alii. Silasila mai, O le aso muamua o le Aso Sa, a ua ofi mai nei aoaoga ia, lea na i ai le Tulafono lea o le Aso Sa, ina ua liulotu Konisitetina, a ua oo mai nei i le 325, ae fai mai le Afioga a le Atua, ua suia nei, faaigoa nei le uluai aso o le aso o le Alii. O fea na liliu mai ai? Samoa silasila i ai i talaaga o le history. O le Pope lea o Sylvester mai Roma na ia suia le title o le aso muamua, ua faaigoa nei le aso muamua o le aso o le Alii. Ua faaigoaina nei le aso muamua o le vaiaso e le Pope lea. Ua faaigoa nei o le aso muamua o le aso o le Alii. A e fesili po o le a le aso o le Alii, e te maua i le Mareko e 2 fuaiupu e 28, o le atalii o le tagata, o le Alii lava ia o le Sapati. A ua sui nei, aisea? Leaga ua aumai, ua lau mai mea faapaupau, o mea na ifo ai le la, o mea na ifo ai le Atua le la. A lea ua lau mai nei i totonu o le Ekalesia ma suia ai nei, lea ua ala ai ona i ai le talaaga ma le history, na suia nei le faaigoaina o le aso muamua o le vaiaso Samoa, ua taua nei o le aso o le Alii. A lalaga uma loa lea, o le aso o le Alii. Ae le o se aso o le Alii Samoa, o mea faapaupau na liulotu mai Konisitetina ma aumai le Aso Sa na ifo ai le la. Faamaonia i talaaga ma le history o lea mea. O Sylvester lea le Pope lea, o ia lea na faaigoaina muamua le aso muamua o le vaiaso e avea ma aso o le Alii. A o le aso o le Alii Samoa, tatou iloa lena mea, fetalai Iesu, ua faia le tagata mo le Sapati, ua le faia le Sapati mo le tagata. O lenei la, o le atalii o le tagata, o le Alii lava lea o le Sapati. E ala lea Samoa, o ua tumu le Ekalesia i aoaoga faapaupau. Le gata i lena, ua avea, ua i ai le aso Kerisimasi ma le aso maliu. I le tausaga lea e 325, na amata ai le aoaoga lea o le aso Kerisimasi. Samoa e te le maua i tusi o le Afioga Paia a le Atua mai le Kenese e tau i le Faaaliga o maua mai ai le aso Kerisimasi, o se aso na soifua mai ai le Faaola po o Iesu. Leai, o le atalii o Nimalota le Atua o le la, lea na ifo i ai le emperor lea ma auauna i ai i le la. O lona atalii o Tamusa na fanau i le aso 25 o Tesema. Fai mai le le oti foi, e le maoti, ae toe ola e pei o Nimalota, fai mai a oti e alu lona agaga nofo i le la. E i ai le aso o le la faa-Peretaniaina, o le Sunday e mafua mai ia Nimalota. O lona atalii la o Tamusa, la e sue i talaaga ma le history o lea tagata, o ia na fanau i le aso 25 o Tesema, lea e mafua mai ai le laau Kerisimasi. O le aso maliu Samoa, ua faaigoaina nei o le aso Eseta. Aisea? Leaga o Eseta po o Easter, o le toalua o Nimarota le Atua le la, o le tinā o Tamusa lea e mafua mai ai le aso Kerisimasi. Fai mai a oti alu lona agaga nofo i le masina. Mafuaaga o Samoa o le tatou aso maliu, e le tumau i masina, e femeimeiai. O le isi tausaga e pau ia Mati le tatou aso maliu. O isi tausaga e pau ia Aperila le tatou aso maliu. O le a lona mafuaaga? E mafua mai o Asetati lea po o Easter, o le toalua o Nimarota le Atua o le la, fai mai a oti lona agaga e nofo i le masina, faatali lea o le tatou aso maliu Samoa, se i atoa le masina, matau mai le faailoga lena. Ae toe tatou aulia atu le isi aso maliu e faatali se i atoa le masina. Afai e atoa ia Mati, fai le tatou aso maliu ia Mati. Ae afai e atoa ia Aperila, leaga e le mafai ona fai ia Mati pe a le atoa le masina ia Mati. Faatali lea o Aperila e mautinoa e atoa ai le masina, faatoa fai lea o le aso maliu i le masina o Aperila. Manatu lea o tatou o le aso maliu na maliu ai Iesu, Samoa e leai. O le aso o le fafine lea o Asitati, o lana faailoga o le fuamoa ma le lapiti. Mafuaaga lena o le aso maliu Samoa, tatou te vaai ai ua oo ai totonu o falesa, ua oo ai totonu o mea paia, ua ao ai le lapiti, le Easter Bunny ma le Easter eggs. O fea te maua mai ai nei mea i totonu o le Afioga Paia a le Atua? Samoa e gugu le Afioga a le Atua i ia mea. A o aoaoga ia na sau ma le ma na ua liulotu Konisitanitina ma lau mai ai mea faapaupau. O le aso maliu Samoa, e le o se aso na maliu ai Iesu. A ua lau mai nei e Konisitanitina mea faapaupau ma faakerisianoina. Te iloa pe i ai nisi o tatou mai totonu o le Ekalesia lea Katoliko, ua oo nei i totonu o le malumalu ua ta'i le sua a le patele, ua ta'i atu le manufata i totonu o le malumalu paia o le Atua. A o aoaoga faapaupau e te le maua i le Afioga a le Atua. Mama faaipoipo, o mama faaipoipo Samoa, o mea faapaupau uma e te le maua se mau e tasi o faamatala mai ai, ia, o le mama lenei o le faailoga o le alofa o le Atua, tuufaatasia ai oulua le aiga fou. Samoa o le mea faapaupau. E te le maua i le Afioga Paia a le Atua. E i ai sauniga o le vaveao i le aso maliu, tulou lava le gagana ma le gutu, e fai ai ia tulaga o tane ma tamaitai. A fai tulaga na, ona avatu lea o mama ia e faailoga ai latou ia. A o lea ua aumai totonu o le Ekalesia Kerisiano ma fai atu ai le faifeau, o le mama lenei o le ata o le alofa o le Atua, ae faapaupau Samoa. Faafefea la ona iloa pe afai ne i te i ua leai sau mama ae te i toe autilotilo mai se isi? Afai o oe na faavae lo lua aiga i le Afioga a le Atua ma tausi ai, e le mafai ona e lagonaina na lagona. A fai atu se isi ia te oe, e ese lou aulelei, na te iloa ua faavae le lua aiga i le alofa o le Atua, i le Afioga Paia a le Atua. Tele aiga e fai faaipoipoga, oka se tele o le tamaoaiga e faaaogaina, ae mai le mama ua fai ai le faapaiaina o le aiga. Ae a oo ona tuuinanau le tane pe oo ona tuuinanau le tamaitai, e leai se aoga, e le mafai e le mama ona taofia le aiga. Pau lava lea o le mea e mafai ona taofia le aiga, o se aiga e mata'u i le Atua, o se aiga na faavae i le alofa o le Atua, o se aiga e usitai i le Afioga a le Atua. A o nei mama o mea faapaupau Samoa ua ofi mai nei i totonu, ua faakerisianoina, o atu lea o faifeau, ua tatalo, ua faapaia, ae faaaogaina le mama faaipoipo o le mea faapaupau. Ae a oo lava ina loto le tane po o le tamaitai, ina ua vaai atu foi se tasi, e le mafai e le fasiuamea lea ua faaiinaina ona taofia le aiga sa tuufaatasia, seivagana na tuufaatasi le Afioga a le Atua. 356 ua sui nei, ua i ai le suiga, ua sui le aso Sapati. O le Sapati o le Atua, o le aso 7 o le vaiaso. A ua tulai mai nei aoaoga ia faapaupau, ua momono, momono, momono mai lava, ofi mai loa i totonu. Lea ua i ai le suiga o le aso Sapati. Silasila i talaaga o lea mea. O ai na suia lea mea? O totonu o le Ekalesia e i ai tusitusiga lea o le history lea o le Ekalesia. O le aso Sa o le faailoga o lau pule. Lea ua aumai fai mai ua sui nei le Sapati o le Atua, ae fai mai le aoaoga a le Ekalesia, o le aso Sa, ia iloa e tagata uma, o le faailoga lea o lau pule. O le lotu e i lalo, o le lotu e i luga ae i lalo le Tusi Paia. O le suiga o le Sapati, o le faailoga lea e faailoa ai o lau mea lea na fai. O le a le mea na fai? Fai mai le talaaga ma le Ekalesia ua sui nei le Sapati, tautino le Ekalesia o le faailoga lena o lana pule. A o le a le Sapati o le Atua? Samoa e te maua i le Esekieli lea 20, 20. Mai ou Sapati e fai foi ia ma faailoga ia te au ma outou, e iloa ai e outou o au lava o Ieova lo outou Atua. A o le a le mea ua tupu? Ua sui nei, ua sui nei le Sapati. 3, 375, tapuaiga i agelu ma tagata. Ou te le iloa o fea se mea, ona ou ola ifo i le matou nuu, o le vaveao lava, ta te faalogo atu ai, Aua la le Ekalesia Katoliko i luga o le mauga o le matou nuu. E leai, e ta mai le logo i luga i le mauga e oo mai i le amataga, aua o matou e nofo i le amataga o le matou nuu. E lagona atu le leo o le logo foi lea i le vaveao, lea e i ai fai mai o le logo o le agelo a le pope. Ae te le maua i le Tusi Paia, a ua i ai tapuaiga i agelu ma tagata. O aoaoga ia Samoa, lea ua ala ai fai mai faamaufailoga lona tolu, ua alu ifo nei le solofanua, ua uliuli. E mafua ona uliuli, ua uliuli i mea faapaupau, ua uliuli i aoaoga e le o i totonu o le Afioga Paia a le Atua. Silasila i ai i le mea na sosoo ai, 34, ua faaaoga faatusa o Misasa. E iloa i latou ia e alaala mai mai totonu o le Ekalesia tou te silafia lea mea, tou te malamalama i ai. A ua faamatalaina nei le history ma iloa ai le suiga na tulai mai mai le Ekalesia na faatuina e Iesu Keriso, ua oo mai nei ina ua mumu a ua uliuli ma to'i le Ekalesia. E mafua mai o aoaoga e le o fai mai ai le siufofoga o le Atua, o le Afioga a le Atua, faaaogaina faatusa o Misasa. Le soo ai o Maria le tinā o le Atua. Maria le tinā o le Atua. Sa ou alu, sa i ai taimi na ou alu ai, a ou alu i le vasega o le au faatalai a le Ekalesia. Ma au lea ma lau papaga i Hauai. Ma asiasi atu loa le isi tasi o tina matua o le Ekalesia Katoliko. Ua uma nei ona fai le matou tala, fai le matou talanoaga, o le a fai le matou tatalo mulimuli. Ia, ae fai mai le talo, ae fai mai le manaoga o le tina, fai mai, ioe, tatou tatalo ia Maria, o Maria e agaalofa, o Maria e agalelei. A o lea e sue atu i totonu o aoaoga a le Ekalesia, o lea ua i ai, ua le o toe tamusa, ua le o toe asitati lea i totonu o faatusa i totonu o le malumalu, a ua Maria le tinā o Iesu. O le pepe lea o tamusa, lea na fanau i le aso 25 o Tesema, o le a le toe tamusa oe, a o le a pepe Iesu oe. Lea e sau ai le aoaoga lea i le 431, o Maria o le tinā o le Atua. Lea lea na a tatalo, tatalo ia Maria. Samoa, e na o le Atua foafoa tatou te tatalo i ai, ma lona alo o Iesu Keriso. Ae le mafai ona tatou tatalo, tatalo mo se tagata agasala e pei o oe ma au, e alofa mai ia te au, e tali mai ia te au, e faamanuia mai ia te au. Aoaoga faapaupau. Silasila i ai i le mea sosoo ai, 538. O le Tulafono lea ia Tina i le tausaga e 538. O le Tulafono lea ua pule aoao ai nei le pule lea e pule faalelotu aua o ia o le Ekalesia. A ua faamalosia nei ina ua mafai ona tuuina atu le Tulafono lea, o le Tulafono e pule i mea tau lotu ma pule i mea tau Malo. O le mafuaaga lena Samoa ua ofi mai nei aoaoga ma ua faamalosia nei ona sosoo mai loa lea o le isi faamaufailoga. Faafofoga le Afioga a le Atua, ua sau nei le solofanua ua samasama TA e 538 i le TA e 1517. Faafofoga le Afioga a le Atua fuaiupu e 8. Ona ou vaai lea faauta o le solofanua samasama ma le o lo o tietie ai, o lona igoa o le Oti. Ua mulimuli atu foi Seoli ia te ia. Ua sau nei le faamaufailoga lona fa, ae fai mai e vaai atu le solofanua, ua lanu samasama le solofanua, a o lo o tietie mai ai le oti o solofanua. O lona uiga o le ata o le Ekalesia Samoa, ua i ai le oti o ana aoaoga faapaupau, ua le gata e mumu ua uliuli patoi, a ua oo mai ai ua i ai le sauaga, ua mamafa sauaga, ma toatele ai le fanau a le Atua na faasiotia ai e ala i le pule na tulai mai. 538. Ua avea foi ia te i laua le pule e fasioti i lona fa vaega o le lalolagi i le pelu. Le pule lea, ua i ai le pelu, ua faamalosia nei, ona ua i ai le Tulafono lea, ua tuuina atu nei le pule lea, e pule i mea tau lotu, pule i Roma atoa. Toe pule i mea tau Malo. Fai mai lea o le pule fasiote i lona fa vaega o le lalolagi i le pelu. Aisea? Ua faamalosia nei lana pule ona o le Tulafono lea ia Tina. Ua pule aoao nei le pule lea i lotu ma Malo. O le amataga lea o le sauaga lea fai mai le isi fanua ua sau o lo o tietie mai le oti. Aisea? O i ua amata ai ona fasiotia ai tagata o le Atua. Silasila i ai i le history. O le history o lea mea, o le talaaga o lea mea, o le Ekalesia fai mai e leai se isi lava Ekalesia e pei o le Ekalesia lea na tele le toto ma saa. Aisea? 538 ua faaee le pule ia te ia, o le power ma le malosi e mafai ai ona faasauaina tagata i le pelu pe afai e le usitaia ana aoaoga faapaupau. Ua faamalosia nei la le aoaoga ia i le pelu le ina ua avatu ia te ia le pule. Ua taliaina nei o ia e pule i mea tau lotu, toe pule i mea tau Malo. Pule loa i mea tau Malo, ua ia te ia le power lena e fasioti ai ma faamalosia ai ana aoaoga. Lea na ala ai ona tusia, e leai se tasi Ekalesia na tele le toto masaa o le fanau a le Atua. O le Ekalesia lea, talu ona i ai tala ia tagata soifua i luga o le paleta. Ma fai mai ua malamalama lena talaaga. E le o toe faafesiligia e lotu Porotesetano le manino ma iloa lelei o le talaaga i le tulai mai o le pule lea, ina ua faamalosia, ina ua ia te ia ia le pule i lotu ma pule i mea tau Malo. Fai mai lea, o le 538, a ua oo mai nei i le 593, ua faamalosia e le Pope po o le pule lea le faamalosia o le Aso Sa. E le gata o le taimi lena na faamalosia ai e le Pope lea ia le Aso Sa ina ua talia le Tulafono le 538 e pule i lotu, pule i Malo, oo mai loa lea ua faamalosia ai loa ia le tausiga o le Aso Sa. E le gata i lea, o le tausaga lava lena na i ai le aoaoga lea tulai mai, o le pule takolio. Ia, te iloa na o tou na Ekalesia Katoliko tou te lava lo outou silafia. Ae te le maua i le Afioga a le Atua se pule takolio. E te maua i aoaoga faapaupau, a ua mai nei, o fea la ua i ai? La ua alu ai nei le Ekalesia. 593, o le 604, fai mai, ua faaleaogaina le Sapati aso fitu. Ua faaleaogaina nei le Sapati aso fitu o le Sapati o le Atua. Aisea? Foi lea o le 538, ia e silafia Samoa, ina ua faamalosia pe ua pasia le Tulafono lea ia Tina, ua ia te ia le pule, ua ia te ia le malosi, ma le saua e faasauaina ai ma faamalosiaina ai o aoaoga faapaupau lea ua aumai totonu o le Ekalesia. Le ala lea ua faaleaogaina ai nei le Sapati aso fitu o le Atua. E te maua i totonu o tusitusiga a le Ekalesia, o lo o i ai fesili, o le a le Sapati o le Atua? Fai mai le Ekalesia, o le Aso Toonai, o le aso fitu lena o le vaiaso, o le Sapati lena. Ae i ai fesili, o ai na suia? Ae fai mai le tali a le Ekalesia, o le Ekalesia Katoliko na ia suia, o le pule lea. Le e faamatalaina mai i faamaufailoga ia, ua oo mai nei le manu lona fa o le solofanua samasama, ua iloa ai le malosi o puleaga ma le sauaina o le fanau a le Atua, ua ala ai ona faamalosia aoaoga faapaupau. Lau ai lau usalio. Ou te iloa e tele o le Ekalesia e i ai le ula foi lea. Ia a lau nei le losalio e faasolo lava, faasolo lava ia le ula ma alu lava. E na ona lau o le losalio, ae le malamalama po o le a le mea la e fai mai le Afioga Paia a le Atua. Aisea? O aoaoga ma le auala ua aoaoina ai le Ekalesia. Na o le patele e faitau Tusi Paia, lau mai outou le losalio, o mea e aoaoina i talitonuga o le Ekalesia. A o mea e le o fai mai ai le Afioga a le Atua. Silasila i ai i le isi tasi vaega. 1090, e E le faiava Patele, e le nofo tane foi taupou. A tapo sa. E le faiava Patele, e te le maua le Tusi Paia o faasa mai ai, aua ne i faia se toalua o le tane, ia po o se tagata e tatau ona i ai ni patele i totonu o ni Ekalesia, e aofia ma le ma lou atunuu pele o Samoa. O aoaoga ia mai totonu o le Ekalesia na sau ma le patele lea o le patele o le Atua o le la, ua liulotu nei ma sau ai totonu o le lotu ma faakerisianoina ai, a o mea faapaupau. Lea e ala ai ona le faiava patele, ia pe nofo tane foi tapuasa po o taupou. Ia, silasila i le tasi vaega o le misa tupe, e i ai ia faamatalaina o lea mea o se malumalu na fausia ua le lava le tamaoaiga e fau ai, ona fai loa lea o le sauniga lea, fai le sauniga lea o le misa tupe e totogi ai ia tupe ae fau ai malumalu o lo o manaomia. Ae ua o aoaoga ua fau e le lotu ina ia mafai ai ona maua le tamaoaiga, ae te le maua i le Tusi Paia ni misi sa tupe e totogi ai ni agasala po o a tulaga e faatinoina ai. 110 oo mai ai na aoaoga i totonu o le Ekalesia. E tasi lea faamolemole. 1229, sau le tete ua faasaina lelei le Tusi Paia. Mafuaaga na le Ekalesia, o mafuaaga foi lena Samoa ma lou atunuu pele. E tele tagata o le Ekalesia e le o malamalama i le Afioga a le Atua. Pau lava le mea la e malamalama i ai, na o aoaoga ia ua lau mai totonu o le Ekalesia. Ua lau mai aoaoga ia ma aoao ai, ae le malamalama tagata po o le a le mea e fai mai ai le Afioga a le Atua, po o le a le mea e fai mai ai le Atua. Aua foi ua faasaina le Afioga a le Atua e na o le patele e faitauina, a o tagata lotu aua ne i faitau i ai. Aisea? Leaga ua iloa e le pule lea, a faitau i ai le tagata ma iloa, e le o i ai ni misisa tupe, e le o i ai ni losalio ma ni pule kakolio i totonu o le Afioga Paia a le Atua. Mafuaaga na na faasa ai le Tusi Paia. Ae o le malamalama ai tagata o le Atua, o le tagata o le Ekalesia, ona o aoaoga faapaupau. Ua le gata i lea, silasila i Faaaliga e 6 fuaiupu e 9, ua tatalaina foi e ia o lona lima o faamau faailoga, ona ua iloa ai lea i lalo ifo o le fatafaitaulaga o agaga o e na fasiotia ona o le Afioga a le Atua. 538 e oo i le 1798 na sauaina ai ina ua tulai mai le pule lea. Fai mai le faamaufaailoga lea, fai mai o lalo ifo fatafaitaulaga loa ia o agaga o e na fasiotia ona o le Afioga a le Atua ma le mau na latou taofi mau. O le a le mau na latou taofi mau? Ina ua latou iloa le finagalo o le Atua, o mea uma ia e lau mai o mea faapaupau. Avea ma auala na faasiotia ai latou ona o lo latou taofi mau i le Afioga a le Atua. Tou te silafia Samoa, ua sau nei le Ekalesia sa paepae o le ata o le solofanua sinasina o le Ekalesia e mama, lea na tautino ai le aposetolo fai mai, ou te lotu i le lotu lea. Ou te tautino atu ou te lotu i le lotu e tausia mea uma la i le Tulafono a le Atua. Aisea? Aua foi o le pule lea ua lau mai aoaoga ma suia ai le taimi ma aveese ai Tulafono a le Atua. Ae fai mai le aposetolo, ou te tautino atu, ou te lotu i le lotu e tausi Tulafono ma le au perofeta o le Afioga o le feagaiga tuai o le Afioga Paia a le Atua. Silasila i le mea ua tupu nei Samoa. Ua sau le paepae, ua mumu, ua uliuli, ae ua oo mai nei i le lanu samasama po o le faamaufaailoga lona fa, fai mai ua sau le solofanua, a o lo o tietie mai ai le oti. Aisea ua tietie mai ai le oti? Ua faamalosia nei le pelu ma tele ai le toto masaa o le fanau a le Atua. Fai mai lea o le valoaga i le tusi o Tanielu, Tanielu e 8 fuaiupu e 12, ona tuuina atu lea o au atoa ma le taulaga e fai aso fai soo mo agasala, ua ia lafotuina le upu moni i le eleele. O le Ekalesia na mama, a ua lafotuina nei i le eleele, ua toele nei le Ekalesia, o le mafuaaga ua tumu i mea faapaupau. Fai mai lea o le valaauga ua lafotuina le upu moni i le eleele, ua toele nei le Ekalesia, o le upu moni po o le talalelei, mafua Samoa ua lau i ai o aoaoga e le o fai mai ai le Afioga Paia a le Atua. Silasila i le mea na tupu. Pe a tatou o atu i le tasi vaega, ua toele nei Ekalesia mama, ua oo ina ofi mai o aoaoga ma ua ofi mai ai faamalosia i le pelu, ma oo mai ai ua samasama le solofanua, ua i ai le oti, ua i ai le sauaga, ua mamafa sauaga, ua toele ai nei le upu moni a le Atua. Silasila lea i ai i le mea na oo i ai. Faaaliga 14 fuaiupu 12, se i tatou faitau mai lava le mau lea faamolemole. O le mea lenei ua i ai le onosai. E ui lava ina ua toele ma lafotuina le upu moni, ae sa i ai tagata o le Atua. Fai mai le tusi o Faaaliga, o le mea lenei ua i ai le onosai o le Au Paia. Aisea? A o malosi sauaga, ua faamalosia i le pelu aoaoga faapaupau, ua aumai ua faakerisianoina i le Ekalesia. Ae fai mai sa i ai lava tagata o le Atua na latou onosai ai. O le mea lenei ua i ai e tausi poloaiga. Aisea? Ua latou iloa e le o mea ia na sau ai le Ekalesia, na faatuina e Iesu. Ona i ai lea o i latou e tausi poloaiga a le Atua ma le faatuatua ia Iesu. Faataoto e 4, a o lona fuaiupu e 18. A o le ala o e amiotonu e tusa ia ma le malamalama o le ao. O le ala o le amiotonu. E tusa ia ma le malamalama o le ao, o lo o tupu pea lona malamalama e oo i le tutonu o le la. Ioe, fai mai le Afioga a le Atua, ua vaai atu Tanielu i le valoaga, ua lafotuina le upu moni i le eleele. Ae o lo o i ai pea tagata o le Atua, o le mea lea o i ai le onosai o le Au Paia. Ma iloa ai, o le ala o e amiotonu e tusa ma le malamalama o le ao. E faapefea ona tupu le ala lea o le malamalama? Fai mai o lo o tupu pea lona malamalama e oo i le tutonu o le la. O lea la, o le a tatou vaai nei i le isi itu o le ata, ioe, e ui lava ina ua toele le talalelei po o le upu moni, a o lo o i ai fanau a le Atua o lo o latou onosai i sauaga, onosai i tiga, ua malosi le pelu i le faamalosia o aoaoga faapaupau, ae sa i ai pea tagata o le Atua. O le ala o le amiotonu, o lea o le a toe tupu nei. E ui ina toele, ae fai mai le Afioga a le Atua, o le a toe tupu nei le malamalama ma oo ai ina tutonu le la ma iloa ai o lo o soifua le Atua e ona le Ekalesia. Fai mai le Ekalesia muamua, o lo o manumalo, o le a manumalo pea ia. Le ala lea fai mai ai, o le a toe tupu le malamalama seia oo ina tutonu le la ma aliali mai ai le talalelei ma le upu moni mama a le Atua, lea e ua ala ai ona i ai le mataupu i le afiafi lenei. Ina ua tupu sauaga, sa i ai le patele mai le tausaga lea e 1504, o lelei lau vaai, 1384, o Ioane Uikilifi. O Ioane Uikilifi o le patele, o ia lea na faaliliuina le Tusi Paia i le gagana faa-Peretania. O le fetuao lea o le Toefuataiga. O le a le Toefuataiga? O le Ekalesia ua tito le Ekalesia ma ua toele le upu moni, ae tulai mai ai le patele lea ma ia faaliliuina le Tusi Paia ina ia faigofie ona malamalama i ai tagata, leaga ua i ai le mea ua tupu i le Ekalesia na faatu e Iesu, a ua oo ina samasama. O le lanu o le oti, ua i ai le oti i le Ekalesia. Ona tulai mai lea o le patele lea ma faaliliu le Tusi Paia, ma faaigoaina ai o ia o le fetuao o le Toefuataiga. Toefuataiga lea, toefuataiga le talalelei, toefuataiga le upu moni a le Atua. Aisea? Ua palu faatasi ma mea faapaupau. O le mafuaaga lena Samoa ua ala ai ona toe fau mai nei le upu moni ma toe tupu le amiotonu seia oo ona malamalama ma manino ma iloa lelei ai o lo o i ai le upu moni a le Atua, o lo o manino le talalelei, le talalelei mulimuli lena lea ua toe mai nei Samoa ina ia fai ma auala e te iloa ai le mea na tupu ma sauia ai tatou, tatou te o ese mai ai mai le pule saua ma aoaoga faapaupau e le o fai mai ai le Tusi Paia a le Atua. Silasila lea i ai, ua le gata i lena, ua tulai mai le tasi patele o Ioane Hasi, fai mai le aoaoga a Ioane Hasi, e na o le Tusi Paia le faavae. Ua vaai atu nei le Ekalesia, ua le gata e mumu, ua uliuli, ua samasama, ona o aoaoga e le o fai mai ai le Afioga a le Atua, ae fai mai Ioane Hasi na ua faaliliuina le Tusi Paia ma suesue ai ma malamalama, e na o le Tusi Paia le faavae o le Ekalesia a le Atua, e le faavaeina ia i aoaoga faapaupau. Afuaga na Samoa, o lo o aafia Ekalesia uma lava i aoaoga faapaupau nei. Lea e lavea ai le aso tapuai, o ia na suia le Sapati mai le aso lona fitu, a ua sui nei le aso sa ma faamalosia i le pelu le tausiga o lena mea, e ova i le 60 miliona ona o le fanau a le Atua ua maliliu ma faasiotia. Aisea? O ia te ia le pule faalelotu ma pule falemalo, sauaina loa lea o le fanau a le Atua. A o aoaoga faapaupau, suesue atu la Ioane Hasi, e na o le Tusi Paia le faavae o le Ekalesia, e le faavaeina i ni aoaoga e le o fai mai ai le Tusi Paia. Tou te silafia Samoa le iuga o le patele lea, na susunuina i le afi. Aisea? Na ua iloa ua na suesue ma aumai le upu moni, o le Afioga a le Atua, o le faavae moni lena o le Ekalesia. E le faavaeina i ni aoaoga faapei ona i ai i totonu o le Ekalesia. O i ina tulai mai ai o Ekalesia e tusa ma le aoaoga na oo i ai le suesuega a Ioane Hasi. Ea, e na o le Tusi Paia le faavae. Silasila i ai i le mea na sosoo ai. O le tausaga 1416, tulai mai foi, o le patele lava. O patele ia na latou toe suesue mai loa, e le sao aoaoga ia e fai ai le Ekalesia. E le sao nei aoaoga, o aoaoga faapaupau. Suesue lea o Ieromi fai mai, e le tatau ona usitai i le pope. Aisea? Leaga o le pope e ona aoaoga ia ua aumai i le Ekalesia ma faakerisianoina. E le tatau ona usitai i le pope, e tatau ona usitai i le Tusi Paia, faapei ona aoao ai Ioane Hasi. Ma tupu mai ai le talalelei, ma faatuina ai Ekalesia e tusa o aoaoga na oo i ai le sailiga ma le suesuega a nei patele. A o le latou iuga na oo i ai, o le oti, aisea? Ua iloa nei, o mea uma ia na aumai i le Ekalesia, o mea faapaupau uma. O le iuga la na oo i ai Ieromi, na susunu foi. Ae fai mai Ieromi, e le tatau ona usitai tatou i le pope, e tatau ona tatou usitai i le Atua. Aisea? O le Tusi Paia a le Atua, le faavae lea o le upu moni po o le Ekalesia. Soo mai lea ia Ieromi, tulai mai ai 1531, o Matini Lutelu. Suesue Matini Lutelu le Afioga Paia a le Atua. Fai mai e tau amiotonuina i le faatuatua. Leai, e le o aoaoga ia e tau amiotonuina ai, o mea faapaupau, ae e tau amiotonuina i tatou le faatuatua. E i ai, tulai faatasi mai Martin Lutelu ma le tasi patele o Zwingli. O Zwingli, na suesueina le Afioga a le Atua, le Tusi Paia a le Atua, ma ia iloa ai o le Ekalesia, o le tino lea o Keriso. A ua suesue atu nei, e o le tino o Keriso le Ekalesia, a ua tumu le Ekalesia i aoaoga faapaupau. Ua tumu i mea leaga, ua tumu i mea inosia, ua tumu i mea e le o fai mai ai le Atua. Fai mai lea o Zwingli, o le Ekalesia e tatau ona usitai i le Atua, aua le usitai i le pope, leaga o le Ekalesia o le tino o Keriso, lea e tulai mai ai Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano i so o se igoa eseese. Aisea? Ua latou iloa nei, o le tino o Keriso o lana Ekalesia. O le iuga foi o lea patele, na fasiotia ma susunuina. Aisea? E le manao le pule lea e suia le pule e pule ai ma aoaoga e fai ai le Ekalesia, a ua suesue atu nei patele o tagata o le Atua ma latou iloa ai o le Ekalesia, o le Ekalesia o le tino lea o Keriso. E tatau ona tauamiotonuina tagata o le Ekalesia, e le o galuega, ae tauamiotonuina i le faatuatua. Ua uma nei, ua susunuina nei Martin, le patele i tulai mai ma le aoaoga, ua fai ai nei lotu faapotopotoga eseese i so o se igoa ua faatuina i nei Ekalesia. Sosoo mai lea ma le patele na sosoo mai ai, o Ioane Garavini. O Ioane Garavini, o le patele na tulai mai ma ia suesueina le Afioga a le Atua i le 1564, fai mai o le alofa tunoa o le Atua e faaolaina ai. E alai na i ai aoaoga i tele o Ekalesia, o le alofa tunoa o le Atua e faaolaina ai, e le o galuega. Ma iloa ai, o le alofa tunoa na o le Atua, e le fetaui ma aoaoga faapaupau lea na sau ai le Ekalesia. Mafuaaga na fai mai ai ua toele le upu moni, ona o aoaoga e le o fai mai ai le Afioga a le Atua, ae fai mai le suesuega a Ioane Garavini, o le alofa tunoa o le Atua e faaolaina ai. Ma tulai mai ai aoaoga ma Ekalesia ua tutū mai i ma alu ai e tusa o le mea na gata ai aoaoga a nei patele, ma faatutū ai Ekalesia eseese. O le iuga foi o lea patele, o le oti foi, na fasiotia foi lea patele, ona ua mafua, ona ua ia saili le Tusi Paia ma aoaoina, o le alofa tunoa e le o mea ia na tatou ola mai ai ma aumai totonu o le Ekalesia e faaolaina ai. Leai, o le alofa tunoa e faaolaina ai tatou. Sosoo mai ai lea ma le tasi patele, o Ioane Knox, e tatau ona usitai i le Atua, e le tatau ona usitai i le Pope, e tatau ona usitai i le Atua. O le a le mea lea e i ai nei Samoa? O le mea lea, o le mea lilo a Satani lea e i ai nei, o lea e usitai uma lava Ekalesia i le Pope. Faafefea ona iloa? O le aso sa o le aso o le Pope, o le mea na faia e le Pope, na faia e le pule lea. Fai mai lea o le patele lea, e le tatau ona e tatau ona usitai i le Atua, e le tatau ona toe usitai se isi i le Pope. A o le a le mea lea e i ai? O lea e ifo uma lava i le Pope i le tausiga o le aso, o le aso na faatuina e le Pope. Ae fai mai Iesu i Mataio 15 fuaiupu 9, fai mai e tapuai fua mai ia te au o i latou e fai mai e tautau le Alii le Alii. E tapuai fua mai ia te au, a o poloaiga a tagata la e faaaoga. O le a le poloaiga a tagata? O le poloaiga a le pule lea, o le aso muamua o le vaiaso. Fai mai o le faailoga lena o lau mea na fai. O le a? O le suia o le Sapati o le Atua mai le aso Toonai i le aso Sa. Lea lea fai mai Ioane Knox, e tatau ona usitai i le Atua. E le tatau ona usitai i le pope faapei ona fai mai ai aoaoga faapei ona alu na pogisa ai le Ekalesia. Sosoo mai ai lea ma le tasi foi pope, o le tagata o Roger Williams, o le patele lea, a o tatou le i oo atu i le, o le tagata lea John Knox, lea tulai mai ai le Ekalesia Pereperani, e ai, e tumu ai so o se mea o lenei lalolagi i le lotu pelepeleani. O le mafuaaga, o le mea na oo i ai le suesuega a John Knox i le Afioga a le Atua, gata ai lona iloa, a ua faatutu ai ma Ekalesia, lea e alai ona tulai mai ai Ekalesia eseese. Ua le gata i lena, tulai mai ai ia William, 1752, lea e i ai faamatala mai ai e le patele lea, o le papatisoga, lea e fai mai ai e tasi le Alii, e tasi le faatuatuaga, e tasi le papatisoga. Suesue atu e le patele lea, e tasi lava le papatisoga i le Tusi Paia, o le papatiso faatofu. Lea e tulai mai ai Ekalesia papatiso i le lalolagi. O le mafuaaga, o le patele lea ma lana sailiga ma suesue ai, Fai mai le Afioga a le Atua e tupu pea le malamalama o le amiotonu seia oo ina tutonu le la, a o faasolo mai Patele nei ma toe suesue le Afioga a le Atua, ae maua ai e le Patele lea o le sauniga o le baptisoga po o le faiga o le baptisoga e faatofu. E le o le faatulutulu foi lea e faatulutulu ai tatou. O au foi na faatulutulu i le Ekalesia na ou ola mai ai. A o le suesuega lena a le Patele lea, ma faatuina ai Ekalesia lotu papatiso o lo o i ai nei. Ia lea na eseese Ekalesia. Le gata Samoa na fai mai ua liulotu Satani, lea ua e faalogo i le Afioga a le Atua ma le mafuaaga o eseesega, eseese ai Ekalesia, o latou na saili ma gata lo latou iloa ma faatutū ai Ekalesia. Ae tutonu fai mai e tupu pea le malamalama o le amiotonu seia oo ina tutonu le la, seia oo ina manino le upu moni, ma tatou iloa ai le mea moni o lo o faamatalaina e le Atua. E tatau na fai mai ai le aposetolo, ou te tautino atu, ou te lotu i le lotu e taua o le lotu e vavae, o le lotu e tausia Tulafono ma le au perofeta. Se i tatou faasolo pea, silasila lea i ai, ina ua uma na saili lenei patele, ia ma tulai mai ai le lotu papatiso, sosoo mai ai ma le tasi patele 1241, tulai mai ai Ioane Uesele. O Ioane Uesele 1791, e tatau ona ola faapaiaina le tagata. O le taua ia o aoaoga na tulai mai ai patele mai totonu o le Ekalesia ma toe saili le Afioga a le Atua ma latou iloa ai e moni lava le Afioga a le Atua. Fai mai lea o Ioane Uesele, e mafua mai ai lotu Metotisi i so o se mea o le lalolagi. E mafua mai o le patele lea na ia suesue le Afioga a le Atua e tatau ona ola faapaiaina. Aisea? O aoaoga faapaupau lea na aumai e le patele lea o le Atua o le la, ua lau mai ai aoaoga, e le o ni aoaoga e faapaiaina ai le olaga o le tagata. Ae fai mai lea o le patele lea, e tatau ai le tagata o le Atua ona ola faapaiaina. Le tulai mai ai lea o lotu Metotisi i so o se tafā o le paneta. Sosoo mai ai o le tasi patele, sosoo mai ai ia William Miller, o ia lea na muamua suesueina le upu o le valoaga. Suesue le valoaga i Tanielu, o lo o i ai le 2300 afiafi ma taeao. Na suesue lea i William Miller, o le valoaga, seia oo ina ia oo atu i le taimi na ia valoia ai, ua le taunuu le valoaga. A o ia lea na suesueina le upu o le valoaga. Ona toe mulimuli ane lea, ua toe saili ma vaai ai tagata o le Atua, ma iloa ai, e i ai le upu o le valoaga e sili lona mausali. O ia, o William Miller la, o ia lea na muamua saili ma iloa e i ai le mea tau o le valoaga, o le valoaga e faamatalaina ai mea lilo, e faamatalaina ai le pogisa, o le talaaga pogisa o le Ekalesia, lea na ui mai ai le Ekalesia i vanu, ma ui mai ai sauaga, ma le loloto o faigata na ui ai le Ekalesia. Faamatala lea e William Miller le upu o le valoaga. Tulai mai ai 1844, o le valoaga 1844, o le tausaga lea ua amataina ai le faamasinoga. Tulai mai loa lea o le tasi patele, o le tasi, tulai mai ai i le valoaga ina ua suesueina, o le feau a agelu e toatolu. Feau a agelu e toatolu, 1862, tulai mai ai le Ekalesia a Aso Fitu o le toe afio mai, ma le feau a agelu e toatolu. Le a le feau a agelu e toatolu? Le valoaga lea na suesueina e William Miller, ae ua toe suesue nei e le Ekalesia lea tulai mai ai, o le feau faapitoa, o le feau a agelu e toatolu, lea e i ai le Ekalesia o le SDA, po o le Ekalesia Aso Fitu o le toe afio mai. Na amata mai le fetuao, ona saili mai patele na ola mai totonu o le Ekalesia, ma latou saili ai le moni o le upu moni a le Atua, ma tulai mai ai o Ekalesia eseese, e tusa o aoaoga na gata ai le saili o tagata o le Atua. Ua tulai mai nei le Ekalesia Aso Fitu o le Toe Afio Mai ma le feau a agelu e toatolu. E leai se isi feau e i tua atu o le feau a agelu toatolu, lea e ala ai ona lauga i le afiafi nei ma le 3 vaiaso o le toe feau alofa a le Atua, o le feau a agelu e toatolu. Peitai Samoa, se i e malamalama pe a toe faamalamalama le tatou mataupu lea e faaauau a taeao, ona tatou manino lea i le mea na tupu, na mafua ai ona toe tulai mai o le Ekalesia faaiu, o le Ekalesia faaiu o le i le 18 1980, na tulai mai ai le Ekalesia o e e faaigoaina o e ua totoe o le fanau a le fafine. O ai le fafine? O le Ekalesia. Sa tatau ona uma i le feau a agelu e tolu i le SDA po o le Ekalesia Aso Fitu o le Toe Afio Mai. Peitai o le a e silasila i ai taeao, ou te manao e faamatala le mafuaaga ua toe i ai le toe valaau mulimuli a le Atua e faaigoaina o Independent Movement po o Ekalesia ua tulai mai e taua o le fanau a le fafine. Ona tatou manino ai lea i le mea ua oo ai nei le Ekalesia a le Atua lea na faatuina mai e Iesu Keriso ma le au aposetolo, o le Ekalesia e mamā ua toele, a ua toe tupu nei le malamalama seia oo ina tutonu le la, ua manino nei ma iloa nei le mafuaaga na tulai mai ai nei Ekalesia eseese ma a latou aoaoga, seia oo mai i le Ekalesia 1980, o le a e silasila i ai Samoa ma e faafofoga i ai taeao, o e ua totoe o le fanau a fafine. Silasila i lea mea, Faaaliga 12 fuaiupu 17. Faafofoga i ai, ua ita foi le taulako i le fafine, ona alu atu ai lea o ia e tau le taua ma i latou ua totoe o lana fanau. Fai mai ua ita Satani i le fafine, le Ekalesia mulimuli. Le Ekalesia lea na i tuu i ai le feau agelu e toatolu. Le aso fitu o le toe afio mai, ua ita i ai le Satani, ua ita i ai le taulako. Ae fai mai ona alu atu ai lea o ia e tau le taua ma i latou ua totoe o lana fanau. E tau ifo le taua, ua leai se fafine, ua tafea le fafine. Aua ana i i le fafine, e tau le taulako leaga o le fafine la e ita i ai. Ae suesue ifo ma aumai talaaga o le Ekalesia ae fetalai Iesu, fai mai ona alu atu ai lea o ia e tau le taua ma i latou ua totoe o lana fanau. Sau lea o Satani ua le tau ma le fafine, a ua i ai le fanau a le fafine, lea o le a faamatalaina taeao i le vaega faaiu o le mataupu o le afiafi nei, o e ua totoe o le fanau, tulai mai le 1980, aua e te misia a taeao o le a e faafofoga i ai, ae faamatalaina e le Tusi o Faaaliga fai mai, ona alu atu ai lea o ia e tau le taua ma i latou ua totoe o lana fanau. O ai lana fanau? O e ua tausi poloaiga a le Atua ma ua taofi le mau iā Iesu Keriso. Ana fai o le fafine la e tausi poloaiga a le Atua ma taofi le mau iā Iesu Keriso, o ia lena e ita i ai Satani ma tau ma le fafine. Ae sau le faamatalaga o le talaaga o le Ekalesia a le Atua lea tatou te suesue i ai, po o fea e tulai mai ai nei mau Ekalesia eseese, ma oo ai ina tutonu le la o le amiotonu ua aliali mai le Ekalesia faapitoa a le Atua e iloa i lua mea e iloa ai. Fai mai o e tausi poloaiga a le Atua ma ua taofi le mau iā Iesu Keriso. O le mafuaaga lena Samoa o le toe feau alofa a le Atua, o lo o tau ai nei le upu moni a le Atua ma upu sese o mea pepelo, o mea faapaupau, o aoaoga, lea ua ala ai ona tafea le fafine lea fai mai ai Tusi o Faaaliga. Aisea? O aoaoga ua ofi i totonu o le Ekalesia. Fai mai lea o le Afioga a le Atua, ua ita le taulako i le fafine, ona alu atu lea o ia e tau le taua ma i latou ua totoe o lana fanau. A o fea le fafine? E te maua le fuaiupu i luga atu, ua tafea le fafine. A ua tulai mai nei le Ekalesia e taua o e ua totoe o le fanau a le fafine, auā ua tafea nei le fafine. A ua tulai mai nei le Ekalesia lea e lua mea e iloa ai, o e ua tausi i poloaiga a le Atua. E le gata o poloaiga a le Atua, ma ua taofi le mau iā Iesu Keriso. Aua e te misia le tatou mataupu taeao, o le a faaiuina ai le mataupu o le afiafi nei i le mafuaaga o le tulai mai o Ekalesia eseese. Ae tasi le Afioga Paia a le Atua, ua tatou i ai nei i le Ekalesia lea, faaiu, a o taeao o le a faamatalaina ai mo lou silafia Samoa. Silasila lea i le amataga maiga o le talaaga o le Ekalesia. Fai mai Iesu, Faaaliga e 6 fuaiupu e 2, Ona ou vaai atu lea faauta foi o le solofanua sinasina ua i ai le aofana, i loo tietie ai o le solofanua sinasina o le ata o le ata o le Ekalesia mamā a Iesu Keriso, e faavaeina i le Afioga Paia a le Atua, e le faavaeina i ni aoaoga ma ni talitonuga a ni lotu ma ni aoaoga faapaupau. A o le Ekalesia lena e mamā, na faavaeina i le upu moni a le Atua, o le aofana o le talalelei e mamā. Fai mai lea o Iesu, o le solofanua lena o le Ekalesia mamā, fai mai ua avatu foi ia te ia le palealii, ona alu atu ai lea o ia, o lo o manumalo, o le a manumalo pea ia, e ui lava na valoia mai le valoaga. Ua toele le upu moni ma le talalelei, ae i ai latou o toa mai totonu o le Ekalesia Katoliko Roma, o patele na tulai mai ma le lē fefe, ma le lē, ma le lototele, ma latou saili le upu moni, ma latou iloa ai o le Ekalesia a le Atua e le tatau ona i ai i aoaoga faapaupau, e le tatau ona aumai ni mea faapaupau, ni mea inosia e leaga ai le Ekalesia, aua o le Ekalesia o le Ekalesia mamā, e ui ina ua toele, ae na toe i ai latou o fetuao o le talalelei, na latou toe suesue ma saili, ma iloa ai le moni o le upu moni a le Atua o lo o faavaeina ai le Ekalesia. Fai mai lea, o lo o manumalo, o le a manumalo pea o ia. Silasila a taeao o le a faamatalaina le Ekalesia faaiu ma le taimi ua tatou oo i ai e tusa ma le talaaga o le Ekalesia a le Atua i luga o le fogaeleele. Faafofoga lea i ai fuaiupu 11 faaaliga lea 12. A ua latou manumalo ia te ia, ona o le toto o le tamai mamoe. Samoa, o lo o i ai le fanau a le Atua e tulai mai ma le le fefe ina ua latou iloa ua saunia i latou i le faamoemoe i le ola e faavavau, ona o le toto o Iesu Keriso, ua le iloa ai fefe, ua le iloa ai palaai e tautino le upu moni. Aisea? E le tatau ona palapala le Ekalesia a le Atua i ni aoaoga faapaupau, o ni mea e le o fai mai ai le Afioga a le Atua. Fai mai lea ua tatou manumalo, ua latou manumalo ia te ia ona o le toto o Iesu Keriso, le tamai mamoe, ma le upu a la latou mau, ua latou le faapelepeleina foi lo latou ola. Patele mai totonu o le Ekalesia na le fefe i le oti, na latou iloa a o faamatala le upu moni, a o tautino le Afioga a le Atua, ma lo latou iloa o lo o faatali le afi e susunuina ai ina ia fasiotia, ae fai mai o lo latou mau, ma le upu a la latou mau ua latou le faapelepeleina foi lo latou ola ua oo i le oti. Mo tatou mai totonu o le Ekalesia Katoliko, o toa mai totonu o le Ekalesia Katoliko Roma, o latou na na toe tutū mai o le fetuao o le talalelei, o le fetuao na susulu mai ma malamalama ai le upu moni a le Atua ma le le fefe, ina ua latou iloa o le Afioga a le Atua o le faavae o le Ekalesia, o le Ekalesia o le tino o Keriso. Na latou le fefe ai lea i le afi ma le iuga, a o faatali ia le afi e susuluina ai. Na latou le faapelepele i o latou ola, latou tautino le upu moni ma lo latou le fefe i le oti. Samoa, le mafuaaga lena o le feau o lenei afiafi, se i e silafia ma tatou iloa ma tatou malamalama i toa mai totonu o le Ekalesia, o i latou na tutū ma le le fefe, ina ua latou iloa o le Ekalesia o le Ekalesia na faatu e Iesu ma le au aposetolo. Tulai mai ai ma le le fefe e tautino le upu moni, e tautino le mea moni. Samoa, e faapena le uiga o le feau o lenei afiafi, e pei o le pelu e taufaimaai ona itu. E tiga lau faafofoga, Auā ua pele mea na tatou ola mai ai, ma tutupu mai ai, ma aoaoga ua masani ai le Ekalesia. Peitai le Afioga a le Atua i lenei afiafi, ua tatalaina ai o faamaufailoga Samoa, ma faamatala mai ai le alofa o le Atua, ina ia avea Lana Afioga e totoi loto ma fatu o aiga Samoa, auā Samoa o lou tofi, o lou tofi ua saunia e Iesu, fai mai Iesu, ou te alu ae ou te toe sao. Aisea? Sau e avatu o lana fanau. E toe afio mai Iesu e avatu o lona nuu, o ona tagata, o ona tagata ua usitai i le upu a le Atua, o i latou ua le fefe tu mo le upu moni. Vagana Samoa, eseese lotu ma eseese aoaoga ma tapuaiga. A lauga atu le Afioga a le Atua ua ita, aisea Samoa, ua totoi fatu o le lotu e ola ai, ae le o Iesu e faaolaina ai. Peitai ou te manao e tau ia te oe lau uo, lau uo pele, lou uso, lou tuafafine, lou tama ma lou tinā, lou atunuu pele o Samoa. Mafuaaga na na finagalo ai le Atua e te faafofoga i le feau, ina ia tatou iloa ma malamalama le mafuaaga sa le tatau ona tele ni Ekalesia ma eseese, aua e tasi le Afioga a le Atua. Peitai Samoa ua e silasila i ai i le afiafi. Aua le te manatu o le lotu e ola ai. E na o Iesu e faaola ai. Fai mai Iesu ia e manatua, e i ai le aso e faamasinoina ai oe. E i ai le aso e te tu ai i le nofoa faamasino e tatau ai, ma faamasinoina ai tatou e tusa o mea na e silafia, e tusa o mea na e faafofoga i ai i le talalelei mulimuli a le Atua, lea ua e faafofoga i le afiafi nei Samoa. Le mafuaaga e le tatau ai, e tatau ai ona e usitai i le upu a le Atua. O i latou na tulai mai totonu o le Ekalesia ma latou toe saili ma gata ai le aoaoga ma faatutū ai Ekalesia eseese, a o le Afioga a le Atua e tasi le Alii. Lona uiga e tasi le Atua, e tatau foi ona tasi le faatuatuaga. Afai e tasi le Atua, tasi le faatuatuaga, e tasi lo tatou faamoemoe Samoa, o le ola e faavavau. O le lagi ua saunia e Iesu, fai mai le aposetolo o Paulo, Filipi e 3:20, auā o le lagi o lo tatou nuu moni lea Samoa, o lou tofi lea. Le ala lea o lo o e faafofoga i le feau ina ia saunia ai oe Samoa mo lena faamoemoega matagofie. Fai mai le Tusi o Faaaliga, o le lagi e le toe i ai se tagi auē, e le toe i ai se faanoanoa. A ua aumai ai feau Samoa i le afiafi. Tatala lau faafofoga Samoa. Aua o lo o tuitui atu le Agaga o le Atua i o tatou loto i lenei afiafi. O le ata o Iesu o lo o tuitui i faitotoa o tatou loto. Fai mai le Tusi o Faaaliga, a e tatala mai ou te ulufale atu i ai, ulufale atu i ai, o le ata ua afio atu Iesu, te lua talisua faatasi, e ala i Lana Afioga, e ala i le feau, e ala i le upu moni a le Atua. Seia oo ina e filifili ai. Na le aposetolo Paulo i Kalatia e 2 fuaiupu e 20. Ou te le toe ola au. Fai mai ua faasatauroina faatasi maua ma Keriso. Ou te le toe ola au, a o Keriso ua ola i totonu ia te au. O le filifiliga a le tagata ua filifili e usitai i le upu a le Atua, e le toe faia lona loto. Mafuaaga na e te sau ai ia Iesu i le afiafi nei Samoa. Te le sau ona o le lotu. Ae te sau ona o Iesu, e na o Ia e faaolaina ai, e na o Ia e te ola ai Samoa. E le ola i se lotu, e le ola i se faifeau, e na o Iesu na maliu oe, e na o Iesu lena e faaolaina ai. Samoa, na o Iesu na te laveai ia te oe. Na o Iesu e te maua ai le malosi, e te filifili ai ma le loto tele, e te talia o ia e ala i lenei afiafi. O ia lena na ia tauaveina. A o ia na maliu mo oe Samoa, e le maliu se lotu mo oe. E le maliu se faifeau mo oe. Samoa e na o Iesu na maliu mo oe. Ina ia mafai ona saunia e tatou nai o tatou aiga i le faamoemoe. Aisea Samoa? Aisea? Aisea e tatau ai ona togiolaina i taua Samoa? O lona alofa ina ia aua ne i ai se tasi e le i ai i le ola e faavavau. Samoa, le manaoga na o le lagi, ua ala ai ona laugaina le feau le afiafi nei, ina ia aua ne i ai se tasi, se tasi e faalogo i le Afioga a le Atua, ma ia teena le talalelei, le talalelei o le alofa, aua o le talalelei lea e faaolaina ai tatou, ina ua tatou talia e ala ia Iesu Keriso, o le na maliu mo oe mo au. E afiafi nei Samoa, o lau filifiliga, afai e te fia tu mo Iesu, o le na maliu mo oe, na e tu lea mo ia i lenei afiafi. Afai e te fia i ai le ola e faavavau, e pau lea o le auala fai mai Iesu e leai se tasi e alu atu le Tama pe a le ui mai ia te au. Samoa e le o le lotu, Samoa e le o le faifeau, Samoa e na o Iesu e faaolaina ai. E ala lea, afai e se tasi e toe fia tulai mo Iesu, tu mo Iesu, saunia i tatou mo le aso e fio mai ai le tatou Matai. Lo matou Tama e o i le lagi, viia lava oe ma faafetaia lau afio e faavavau. Faafetai i lau Afioga o le Talalelei, e faatalaleleiina ai le pogisa ma le uliuli o aoaoga faapaupau ua ola ai le fanau a tagata. A ua e faamanino lau Afioga le Atua, e taitaiina i matou i ala e faamalamalama o le sulu mo i matou, ina ia le taase lau fanau i le soifuaga, a ia o matou ola ma le mautinoa, ola ma le malamalama, ina ia matou faatali ai ma le mautinoa le taeao e te toe afio faalua mai ai. Siitia i matou lenei afiafi, tatalo mo si o matou atunuu o Samoa, a o faalogologo ma faafofoga i lenei afiafi lau Afioga, le Atua ia avea o se auala e saunia ai i matou uma ma nai o matou aiga mo lena faamoemoega. I viia lava lau afio, faafetai tele Tama, e ala Iesu i lou suafa ua matou tatalo atu ai nei. Amene. Se i fai se tatou amene mo Iesu i le afiafi. Se alofa ina tele ua maliu ai Kalevale, ae le